Non viene nessuno, potete parlare. Che Devi sapere che io amo immensamente Virginia, 'a figlia d' 'o barone. Quella ragazza mi ha saputo accendere una fornace nel petto e sento che non potrò più vivere senza di lei. Ah, e come ve ne siete innamorato? Ah, non lo so, non lo so. Io stesso non ti saprei dire come fu. Povero giovane! E diciteme na cosa, 'a vo' bene assaje? Eh, io per lei ho perduto il riposo, non mangio più, sono diventato uno stordito. Don Felì, Eh, eh? mi fate piatà. Piatà. La ragazza vi ha preso in giro. Uè. Ma è naturale. Mi pare possibile che si metteva a fare l'amore con voi. E perché? Vediamo se ci sente qualcheduno. Sì. La ragazza si sposa. Uè, si sposa. Già, si sposa con il marchesino Zoccolo. Ma stai scherzando? Don Felì, queste non sono cose da scherzare. Per la fine del mese entrante si sposano. Oh cielo! Che è? Non ci vedo più. Come no? Tutto buio, tutto bella, buio, bella, bella, buio, tutto Povero buio, giovane. tutto buio. Aiutatemi, aiutatemi. Zitto, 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 zitto. Stanno venendo tutti quanti qua, è verità. Ci sta pure la signorina. Sentirete voi stesso la verità. Essa, resistimi cor mio, non ti spezzare. Trasite!